Ormanda beslediğin yılanın dişlerini daha tatmadın Ertuğrul. Daha tatmadın. Buraya gelene kadar onca pazar gezdik. Hiç bu kadar kalabalığını, bu kadar zenginliği görmedik. Bereketliymiş maşallah. Her zaman mı böyledir? Yaz kış hep böyledir. Her taraftan kervanlar ve tüccarlar gelir. Her tarafta pazarlar kan ağlarken buranın zengin, bereketli oluşunun bir sırrı var mıdır? Bunun tek sırrı Ertuğrul Bey'in adaletidir. Kimsenin hakkını kimseye yedirmez. Tanrı onu korusun. Eyvallah. Bir ay sonra faiziyle geri vereceksin. Bu kesenin içinde ne var? Nedir bu dedim tüccar? Altındır beyim. Tefeciden borç alırım. Faizli borç almaya mecbur ettiler bizi. Şimdiye dek kaç tüccarı, kaç köylüyü tefecilik edip borçlandırdınız? İhtiyacı olan herkes ihtiyacını görsün diye borç veririz Ertuğrul Bey. Biz sadece ticaret yaparız beyim. Senin yaptığın doğru değildir. Kimsenin boğazına çöküp de borç vermedik. Kendileri gelip bizden borç istediler. Düşmüşe bir tek bedel siz attınız öyle mi? Onu biz değil, uç beyliğini yaptığınız devlet bu hale getirdi. Moğolların istediği vergiler yüzünden ticaret ne hale geldi görmez misiniz Ertuğrul Bey? Tarlada, merada, pazarda işler durma noktasına geldi. Herkes borçlu. Biz iyilik ederiz. Tefecilik edip borçlandırdığınız tüccarların fakir fukara köylünün malına, mülküne, hayvanına çökerek mi edersiniz bunu? Yeter. Yeter beyim. Vurma. İndi deyin bana. Bunca insanın kanını sömürecek altını nereden buldunuz? Bu işe karışma Ertuğrul Bey. Bu işin altından kalkamaz. Bu istediğin o bana.
otağına kadar uzanır. Bey müsaade et. Her şey istediğimiz gibi gidiyor efendim. Ertuğrul herkesin içinde rezil olacak. Bu daha başlangıç Tara. Bu daha başlangıç. Kendi kanlarında boğulacaklar. De hele dedim. Dede kimmiş o bileyim. Oğlum